Awas Batan. Udah dibilang juga. Tapi itu apa Anda? Oh, ini adalah aku. Udah teman Zero. Bukan lu kocak. Ini cakep cuy. Apaan nih? Oh, ini dia Blockis Wheels Ultraman C01. Ini tampilan boxnya cakep banget. Apalagi bagian yang Belialnya. Itu paling the best dah. Karena yang Belial itu jadi incaran gua. Sama Sherlock Guts-nya sih. Gak usah basa-basi, langsung gas kita unboxing. Wah, anjay, Zero Secret kah? Sebelum kita lanjut, di sini kita scan dulu di aplikasi Blockisnya. Ini cara rakinya gampang banget, pakai tepukan admin. Kok bisa? Ya karena gua kan. Ini dia tampilannya. Jujur ini cakep banget cuy. Karena ini Blockis Wheels pasti ada artikulasi gini. Ini mau dilihat dari angle manapun cakep banget. Apalagi kalau dipajang bareng Zeronya. Lu mulu kocak. Maksudnya Tektor Gear Ultraman Zero. Jujur aja ini harus gua beli banyak-banyak.